Еҫ. Ир еҫе. Бөтәһен дә ҡыуып бөткәйнек, эҙҙәре лә ҡалмағайны. Фу, кем тапты быны? Нимә ул? Ир! Нимә ул ир? Ир, ир, ир. Ир, ир инде ул. Бына ул ирҙе нисек аҫрау ҡайҙары, һеҙ уны берегеҙ ҙә белмәйһегеҙ әле. Ой. Көндәр буйы ир, көндәр буйы эштән ҡасып, ирҙәр таш араһында ҡояшта бешеп, тик ятып һаҫып бөтәләр. Асигән емеш һыуы эсеп, лаҡаям булып, бөтә донъяны яңғыратып, белер белмәҫ. Бөтә хайуандарҙы ҡурҡытып, мәмерйәгә ҡайтып йығыла. Йығыла алмаһа. Йығыла алмаһа, ҡайҙа йығыла, шунда йоҡлай. Шунан бер кемгә йоҡо бирмәй. Шунан төн буйы таш караватта шығырҙата, шығырҙата. Нимә эшләй? Белмәгән эшләмәй шул. Хырылдап йоҡлап китә. Иртән һунарға уятып булмай үҙен. Уянһа ашарға таптыра. Ашай башлаһа туя белмәй. Бер мамонт ите етмәй. Фу, ана шул була инде. Тотонма! Ҡулыңды бысратаһың. Башта ҡом менән ышҡып-ышҡып, ҡайнар һыуға һалып, ҡайнатабыҙ. Аш булыр. Аш, шыр һөйәк, өрөһө сыҡмай. Ә туҡыҙҙырайыҡ һуң? Ите лә юҡ, йөнө лә юҡ. Бисәһеҙ ирҙәр ана инде, ана, ҡарап ҡалығыҙ, ана. Ана, бисәһеҙ ир шундай була. Тыңлағыҙ, мин ата бисә һөйләй. Ирҙәренән иҙелгән, яфаланған, туҡмалған бөтә бисәләр өсөн ошо нәмәкәйҙәр алайыҡ. Бисәләр араһында бисәләр нәҫелен арттырыр өсөн матриархатта ҡалдырайыҡ.